أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀурматиял мугӀалимзаби, эбел, эмен, цӀалдохъаби, выпуск хахасго. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас нужер кӀиябго рукъалда баракат лъеги. КӀиябго рукъалда баракатги лъун, дуниялдаги ахираталдаги Аллагьас нуж талихӀалъун ратайги. Гьелдаса лъикӀаб дугӀа дида нужее гьабизе лъаларо, дида гьелдасан лъикӀаб дугӀа батичӀо. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀараб, гӀемер абулеб букӀараб дугӀа бугелъул: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة». Дуца ниж тӀоритӀе, БетӀергьан, гьаниб дуниялдаги дора ахираталдаги абун. Гьанже дида къокъ абизе кӀоларо битӀун абунани, цо халалъун ккун гӀайибги гьабуге. Къаси гьаб гьадинаб форматалда гьаб нужер данделъи, гьаб мероприятие ин, дида кӀудияб тӀоцебесеб иргаялда выпуск нужерго талихӀлъун бихьула, кӀиго магӀнаялъе гӀоло. ТӀоцебесеб магӀна: гьаб къасисеб нужер сордо буго, школалъулгун къо лъикӀ гьабулеб сордо. Нужер школалъул гӀумрудул ахир буго къаси. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنما الأعمال بالخواتيم». КиналгӀаги гӀамалазул хал гьабула ахир. Бокьараб ишалъул ва битӀунищ ккараб, удачно, неудачнойищ ккараб, нилъеда лъалаха, ахир хал гьабула. Нужер гьаб къасисеб сордо гьадинаб Аллагь рази къагӀидаялъ ин, гьеб нужеца шукру гьабизе ккараб жо буго Аллагьасе. Гьеб цо магӀна. КӀиабилеб, гьебго заманалъ гьаб къасисеб сордо буго нужер хадусеб цӀияб гӀумруялъе гали тӀамулеб сордоги. Нахъеги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كل أمر ذي بال لم يبدأ ببسم الله فهو أبتر». КинабгӀаги кӀвар цӀикӀкӀараб иш жиб байбихьичӀеб Аллагьасул цӀаралдалъун, баракат гьечӀеб, баракат къотӀараб букӀунин абун, къаси нужеца цӀияб гӀумруялде гали тӀамулеб буго Аллагьасул цӀаралдалъун. Бисмиллагьалдалъун, гьанир рехсолел хӀадисал, Къуръаналъул аятаздалъун, гьебги нужер талихӀ буго кӀудияб. Элъ дие бокьун буго хас гьабун баркала кьезе, къасисеб гьаб тадбир, гьаб нужер вечер, гьадинаб къагӀидаялъ, именно гьале гьаб форматалда ине квер бакъаралщиназе, сабаблъун ккаралщиназе. Гьездасан Аллагь разилъайги. Конечно, рукӀун ратила киса-кибего гӀемерисеб бакӀалда, хасго шагьаралда гӀебеде гьабулеб гӀадин, гьанжелъизегӀанги цо-цо бакӀалда гьабулеб букӀараб гӀадин, гьайгьуялда, ахӀи-гӀуралда, кечӀ-бакъаналда, кьурдиялда гьаб сордо гьабизе бокьаралги рукӀун ратила. Ну, кинниги нуж гӀенекке цо гьадинаб мисалалъухъ. ЦебегӀанго цӀалун букӀана, дида ракӀалда гьечӀо гъоб ккараб жойищ букӀарабали, яги гьадинго цо гӀакълу щвезе, дарс босизе бачараб аби, мисал, притчаха, гьебищ букӀарабали дида ракӀалда гьечӀо. Цо саназде вахарав, гьанже гӀакълуги щварав васас цо къоялъ абулеб буго эбелалда: «Баба, дир гьаб цояб бер щайила бецаб бугеб, канлъи бихьулареб бугеб?» – абун. Гьанже гъодинаб суал кьураб мехалъ эбелалъ, цо лъалхъизеги лъалхъун, жиндир рекӀелъ ругъун цӀилъараб хӀисабалда, дагьаб мехалъ юцӀцӀухӀунги чӀун, абулеб буго: «Я, дир вас, гьитӀинаб мехалъ дуца дурго бадиб рукӀенги къазабун, элъ вугила мун бецлъаро», – абун. Нахъеги гьикъулев вуго гъов васас: «Я, дир баба, дица рукӀен къазабулеб мехалъ мун аскӀов йикӀинчӀогойищ? Яги дуда бихьичӀогойищ гьеб?» – абун. Нахъеги цо юцӀцӀухӀунги чӀун, эбелалъ абулеб буго: «АскӀов йикӀана, дир вас, дун, духъа гьеб кӀичӀвалеб рукӀин абулаха, цо булавка, кодоса босун, нахъе босун, босидал мун цӀакъго чӀичӀидун ахӀдун гӀодизе лъугьараб мехалъ, дица тӀад босун духъе кьуна гъоб рукӀин. Дун тохлъарего дуца гъоб ричӀизеги ричӀун бади къазабуна, цинги нижеда дур бер сах хвасар гьабизе кӀвечӀин», – абун. Гьанже гьеб мехалъ васас абулеб буго: «Я, дир баба, гьеб цо бащдаб сагӀаталъ дир гӀоди хӀеккезе бегьилаан букӀараб, гьанже дун тӀубараб гӀумруялъ вугин гӀодулев эбелалъухъ абун. Гьаб дица бачараб мисал къасисеб данделъиялда борцанани, гъоб васасул мисал руго выпуск нуж. Цинги гьал хутӀарал гьаб къасисеб гьаб мажлис данделъи гьадинаб къагӀидаялъ ине сабаблъун ккарал гъол руго эбел. Эбел-инсуца, эбел-эмен рагъула лъималазе. Цинги эбел-инсуца малъула лъималазда, лъималазда кидаго бичӀчӀуларо гъоб. Нахъа гӀакълу щвараб мехалъ, кӀудиял гӀураб мехалъ, гъоз баркала кьола. Жакъа рес буго нужедаги, гӀадамаз гьабулеб гӀадин нижееги щайаб, цинги кечӀ-бакъанги, кьурди хъатги, яса-васал журайги, гьеб нижее бегьулеб букӀинчӀищ киназго гьабулеб мехалъун абизе бегьула, нуж жакъа тӀабилан жуца гьеб. Цо заманалдаса нужеца рес буго, нужеца лъикӀ пикру гьабурищали гъо мисалалъул. Гъо васас гъойго эбелалда чӀвана гӀайиб. Я дир эбел, цо бащдаб сагӀаталъ дир гӀоде хӀеккезе бегьулеб букӀинчӀищ гьанже гӀумруялъ дун гӀодизе тӀамичӀогола абун. Гьебго жо нужецаги абизе рес букӀана. Нужеда гӀакълуги щвараб мехалъ, кӀудиялги гӀураб мехалъ, гьадинаб цо гӀала-гъважа гьабизе жал течӀого, щай нижее берцинаб нухда гьаб сордо бачизе кумек гьабичӀеб абун. Гьанже гьабун буго нужее гьеб, нужеца гьелъухъ шукру гьабе, баркала кье гьеб гьабизе тадбир сабаблъун ккарал чагӀазе. Хадуб росдал имам хӀисабалдаги цо кӀиго насихӀат гьабила нужее выпуск. Нилъеца ахирисеб цӀумур кьабулеб къоялъги бицанаха хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъеги ракӀалде щвезабила. Нужеца кидаго кир-кканиги Аллагь ккве, Аллагьас нуж кквезе руго. «ИхӀфазиллагьа яхӀфазка», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца Аллагь ккве, Аллагьас нужги кквезе руго. «ИхӀфазиллагьа тажидгьу тужагьака», дуца Аллагь ккве, дуе къваригӀараб къоялъ дуда аскӀов ватизе вуго БетӀергьан дуе кумекалъе. БетӀергьанги кӀочон, Аллагьги ракӀалде щвечӀого, дин-исламги кӀочон, гьанже цо тӀаде къо ккараб мехалъ, Аллагьги ракӀалде щун, цере-квералги ккун дугӀа гьабиялъ нуж Аллагьасда ракӀалде щоларо. РакӀалде щвезе ккани, кидаго Аллагь ракӀалде кквезе ккола. Гьеб цо насихӀат. КӀиабилеб. Гьадинаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инналлагьа юхӀиббу минал гӀабди иза гӀамила гӀамалан ан ютӀкъинагьу». Аллагьасе бокьула жиндир лагъас тӀаде босун цо пиша-иш гьабураб заманалъ гьеб мухӀкан гьабизе, рагӀалде бахинабизе. Нужер щинасул, дида лъалаха, буго гьанже направление тӀаса бищараб, цӀалулги буго, цинги хадуб хӀалтӀизеги букӀинарищха? Гьанже гъоб цӀалул букӀа, хӀалтӀул букӀа, рукӀуна даражаби. Бищун гӀодобегӀанабги букӀуна, гьоркьохъеги букӀуна, бищун тӀасираги букӀуна даража. Нилъеда аварагас гьаб хӀадисалъ абулеб буго, нужеца тӀаса бище бищун тӀасираб даражайила абун. Хасго нилъ къелдерил халкъ гьелъул рахъалъ цӀакъ загӀипал чагӀи руго. Нилъер гьечӀо гӀадамазул гӀадинал профессоралги гьечӀо, кандидаталги гьечӀо, докторалги. Лъугьана цӀализе. Мисалалъе, букӀуна медколледж, гьелда къокълъун чӀоге, мединституталде а, жеги тӀадехун а. ВукӀуна кандидат наук, вукӀуна доктор наук, жеги тӀадехун а. Гьеб жоде ахӀулего нилъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас нужее гьабулелъе икъбал кьеги, гьабулеб битӀун ккайги. Аллагьас нужедалъун хадусеб гӀумруялъулъ гьаб нужер школаги, нужер мугӀалимзабиги, нужер эбел-эменги, ниж жамагӀаталги нужедалъун, нужедаса рохизе хъван батайги, нух битӀайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.